rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi amarana bittaqwa wa nahana 'an ittiba'il hawa. Asyhadu an la ilaha illallah rabbunal malikul aliyul a'la, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa syafi'ana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyu yuha. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa azim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin khairil wara wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil jaza, amma ba'du. Muhammadun basyarun la kal basyar, bal huwa yaqutun bainal hajar. Assalamu alaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana bi jahi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Para habaib, para syaraif, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati. Khasyi'in wal khasyi'at rahimakumullah wa hafizakumullah, wa aqulu lakum subhanallah wa bihamdih. Kita bersyukur kepada Allah atas nikmat karunia ini, di mana kita semua dihadirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di majlis ilmu dan zikir yang penuh rahmat dan barakah ini. Mudah-mudahan asbab dari hadir kita ini menjadikan semua dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua orang tua kita ditinggikan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan keluarga kita, anak cucu keturunan kita, dan kita semua dijadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi hamba-hamba Allah yang beruntung di dunia dan beruntung di akhirat, ma'al lutuf wal afiyah, hajat-hajat yang terkabul, urusan-urusan yang selalu dimudahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, penyakit zahir, penyakit batin disembuhkan Allah, dan semua kita serta mereka dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam kesehatan dan keafiatan yang sempurna dalam taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Salawat dan salam tak putus-putusnya selalu kita persembahkan, hantarkan dan pasrahkan ke hariban pangkuan junjungan kita Nabi besar Sayyiduna Habibuna wa Syafi'una wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam beserta seluruh keluarga beliau, semua sahabat, para kerabat, para pengikut beliau, tabi'it tabi'in ila yaumiddin. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi jami'i ulumihi fid daraini, amin. Tsumma qala, bismillahirrahmanirrahim. Sambungan hadis Nabi di perkataan yang kedelapan yang bersumber dari Abi Hurairah, yaitu wa ammal muhlikatu, adapun hal-hal yang membinasakan. Artinya orang ini binasa. Jangan kita memaknai binasa ini dipatuk ular, disambar patir, waliyadzubillah, atau apa tidak kita kaguguran nyiur, bukan seperti itu. Ini maksud muhlikat ini adalah binasa di mata Allah. Walaupun manusia-manusia ini menganggap untung. Nah, kalau Nabi menyatakan orang itu binasa, ke mana lagi mencari untung? Ke mana lagi mencari selamat? Nah, adapun sifat-sifat yang membinasakan ini, demikian sabda Nabi, satu, fasyuhhun syadidun. Satu riwayat, fasyuhhun muta'un. Fasyuhhun syadid, ay bukhlun syadid, bakhil yang bersangatan. Nah, jadi bila orang itu, nah, hidupnya pamalar, binasa, jar Nabi. Walaupun inya memprediksi dirinya dengan pamalar itu untung. Untung banar aku, jar, kada mailanjai kawan tadi. Bersumber dari karena bakhil nang itu, binasa, jar Nabi. Ini maanggap untung, kada rugi unda duit, jar. Nah, misalnya. Nah, itu binasa. Bukhlun syadid. Fala yuaddi ma alaihi min haqqillahi ta'ala wa haqqil khalqi. Tidak dia menunaikan apa yang atasnya kemampuan dari melaksanakan hak Allah Ta'ala dan hak makhluknya. Hak makhluknya ada lawan inya dibakhilakannya, nah orang tu binasa. Dan kita dan anak cucu keturunan dikikis oleh Allah sifat yang membinasakan ini. Nabi ini menyabdaakan ini, tentu ada pelakunya. Ada pelakunya ini. Wa fi riwayatin, nah ada, nah. Pada riwayat yang lain, fasyuhhun muta'un. Ai bukhlun yuti'uhul insan, yaitu sifat bakhil nang diiihakan oleh pemiliknya. Nah. Yuti'uhul insan, iya bahasa kita Banjar, diiihakan oleh si pemiliknya. Jadi inya ni bakhil, diiihakannya tarus. Pamalar ngini diiyaakannya tarus. Jauh lawan urang, lawan dirinya saurang aja inya pamalar. Nah, ini binasa orang ini, jar Nabi. Nah, binasa. Maka orang pamalar ini hidupnya sakit, kapan haja kada mau nyaman. Kada mau nyaman, lihati ja pian. Bila pian tuh ada melihat orang nang pamalar, hidupnya kada mau nyaman. Sakit terus. Perilakunya udah kayak perilaku sakit, pamandiran udah kisah sakit terus, sakit hidupnya. Nah, ini pamalar. Ya, bakhil nang diiihakan oleh insan, oleh pemiliknya. Amma law kanal bukhlu maujudan fin nafsi ghaira muta' fala yakunu muhlika. Adapun kabakhilan nang ada di dalam diri kita ni, pasti ada rasa sayang, pasti ada rasa handak kada bakurang, pasti ada itu. Tetapi ghaira muta', tidak kita taati. Nah, kada apa-apa ini. Kadada kita ni kada sayang. Ya, kalau nih, kadada kita ni kaya apa haja ada rasa sayang itu. Nah, tapi kada kita turuti. Nah, andai kata nih, ujar pangarang dari sarah ini, ada sifat nang kaya itu di dalam diri, fala yakunu muhlika. Kalau itu kada diiihakan, itu kada menjadi sebab kebinasaan rasa itu. Kada jadi sebab binasa kita. Rasa itu nah ada. Li'annahu minas sifatil lazimah lin nafsi. Karena sifat bakhil ini memang melazimi setiap diri. Jadi setiap kita ini dusta amun kada beisi bakhil itu, ada berataan beisian. Cuman intinya jangan diiihakan, itu aja. Bila kita iihakan kabakhilan nang ada dalam diri, sifat nang lazim ini, maka kita dengan maiihakan itu melintangkan diri kita menjadi hamba Allah nang binasa. Satu. Yang kedua, wahawan muttaba'un bi ayyattabi'a ma ya'muruhu bihi hawah, yaitu nafsu yang diikuti. Dengan bahwa dia mengikuti apa yang diperintahkan dengan apa tadi, hawahu, oleh nafsunya. Manurutakan nafsu tarus, binasa jua. Maka setiap nafsu ini pasti handak nyaman. Nang kaya guring. Maka biasanya nafsu ini makin orang betahrim, makin benyaman guring itu. Makin ajan kaya dilaguakan. Lagi balum tahrim tadi, udah cagat mata. Baya udah betahrim subuh, manguap. Barabah satumat, layau jam 10 hanyar bangun. Bangun nih, nya pang, "Astagfirullah," jar. Kemudian kaya marasa badusa tuh nah. Kada mau nih tuh. Nah, aku jar asa kaya apa kah awak nah, asa kada nyaman nah amun ka pangajian, diturutakan. Padahal saurang nang itu nah di kada turun itu kada baibadah jua isinya. Nah, orang nang manurutakan keinginan nafsu ini tarus-tarusan, orang itu jar Nabi binasa. Harus kita lawan. Kita lawan. Sama kaya orang garing, orang nih kadudukannya garing, kada mau nikmat bamamakan itu, tapi lawan kada nyaman itu, isi tarus, biar hajar nang kawitan, biar hajar dokter, taguk kah dulu nyaman kah kada kah, no pahit-pahit. Nah, akhirnya mulai barasa pisang guring dingin. Nah, cagar sihat ta. Sama pian manuntut ilmu nang kaya ini nih. Amun hati pian tu garing, hati pian itu sakit, kada mau nikmat, dua kali, tiga kali datang. Ada nang satahunan dah datang, kada rami lalo. Nya garing. Nah, mulai kaina sihat hati, sayang kaina maninggalakan. Kaya apapun caranya, turun tu pang aku. Asalnya, ya Allah, bilut muha nah tulak nih. Aku jadi jangan kada lawan kawan nang ini jar mambawai kada tatulak aku. Oh, di iya nang kita tuh, ayo nah lawan aku nah makan jar nang sihat. Jar. No, mak nyamannya lah jar dikiwitakan pahit kan, ayo nah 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 nah. Sampai kaina mancari ka nasi ni tuh. Sama ini kaina sampai kaina betakun, urang kada turun tuh sidin turun, tapi baya turunan sidin kada turun. Ini nah akhirnya menikmati, menikmati kaina. Sama kaya di pengajian ni, aku jar bila mengaji lawan ini tuh kada mau paham, di lain aku paham, di sana cucuk lawan nafsu, di sini kada cucuk lawan nafsu. Mun di sana jar aku pangajian rami, mun di sini jar aku kada rami. Inya di sana cucuk lawan nafsu, di sini kada cucuk. Tapi makin basihat, makin basihat, makin basihat. Ada kaina perbandingan, perbedaan. Oh, nang mana bujur pangajian, nang mana mangaradau. Nah, lalu di situlah terbuka kaina nang mana nang hak, nang mana nang batil. Karasi dahulu ini. Karasi tadi pang. Nah, akhirnya jadi keperluan mengaji ini. Aku jar amun sambahyang 1000 rakaat sudah kada kawa. Aku kalah manang baik datang. Nang paham jar aku nang kada kah. Karena menuntut ilmu itu lebih afdal daripada sambahyang 1000 rakaat. Itu nang baucap nang nafsunya sudah dikuasainya. Nang kada dikuasainya 1000 rakaat mengapa nang jar afdal nang itu datang ke situ. Aku kalah manang baik tuntunan sinetron. Nah, garing. Nah, kalau nya garing, urang tu garing, nah makanan ruh itu kada kawa menerimanya. Sama kaya urang garing jasmani, makanan jasmani ini kada kawa menerima. Sama. Nah, kalau hatinya ini bagaring, diiyaakannya kada dibawanya ka dokter, kada dibawanya baubat, diiihakannya fi qulubihim maradun. Fazadahumullahu marada. Makin kaina lawan dunia makin cinta, lawan akhirat makin kada menyenangi. Lawan dunia kaina makin baparak, lawan akhirat pada akhirnya makin bajauh. Lalu ujar malaikat baya sudah mati, "Qad ja'akumun nadhir." Apakah sudah datang lawan ikam nadhir? "Qad ja'akumun nadhir." Qalu bala qad ja'ana nadhir. Datang bahari aku lagi hidup di kampung tuh nang mambari peringatan. Nang ini salah, nang ini bujur, nang ini isinya ibadah, nang ini isinya maksiat, nang ini isinya manfaat, nang ini isinya sia-sia. Datang, datang dah ujarnya malaikat menakuni, "Pak, ikam jadi sampai tasiksa kaya ini?" jar malaikat. "Qad ja'akumun nadhir." Datanglah suah di situ pangajian ada. Datanglah suah di situ tuan guru babacaan. Qalu bala qad ja'ana nadhir. Fakadzabna. Datang memang saban malam Sabtu ada pangajian, tapi fakadzabna, kami mahawai, kami kada merespon. Di Quran ada udah itu. Ma nazalallahu min syai'in in antum illa fi dhalalim mubin. Mudahan kita salamat barataan. Nah, jadi hawa nang ini amun handak kada calaka, jangan diiihakan. Karasi dulu, pahit ngarannya gin dikarasi, pahit. Pada akhirnya amun hudah sihat kaina nikmat. Nah, nang katiga, wa i'jabul mar'i binafsihi. Nah, ini. Nang kaya apa ini? Ai nadhruhu ilaiha, memandangnya kepada nafsu, bi'ainil kamal, dengan mata sampurna, ma'a nisyani nikmatillahi ta'ala, beserta melupakan nikmat Allah Ta'ala, wa ma'al amni min zawaliha, jiwanya merasa aman dari hilang nikmat itu. Jadi inya ini memandang dirinya ini sampurna. Kada ingatan bahwa saurang nang sampurna ini barian Allah. Kadada pulang di hatinya takut kenikmatan nang diberi Allah ini bisa hilang di hadapannya. Banyak kalau itu. Nah, jadi inya ni ujub, asa bangga tarus. Kalau gara-gara ini aku ni, kalau gara-gara itu aku ni, jadi aku ni kaini. Kada ingatan lawan itu anugerah Allah. Di hatinya takutan hilang tu kadada, percaya diri, orang itu binasa. Jadi kita ini mengaji nang kaya ini, ingatakan ini anugerah Tuhan. Bukan karena kada sibuk. Bahari kita kada sibuk nang kaya wahini, kada kawa datang ha. Nah, bukan karena kita ini tuha, bahari pang lagi anum, kada kawa turun ha. Nah, ini semata-mata anugerah Tuhan. Berdoa kita di dalam kitab Tanbihul Ghafilin tuh, jangan sampai nikmat nang ada ini nah dicabut oleh Allah. Karena berapa banyak amun kada kaitu bisa dicabut Tuhan nikmat ini. Itu dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Bisa dicabut Tuhan. Jadi umpama kita nih kawa sambahyang duha, tuntung berdoa duha tuh nah di hati nih, ya Allah, jangan cabut nikmat nang pian bari ini lawan ulun. Banyak kalau kita nang rajinan bekasnya sambahyang duha, wahini jauh nang sambahyang duha, lawan sajadahnya kada ingatan lagi. Bahari banyak kalau nang paiyanya menuntut ilmu nih, oh, rajinan bahkan jadi panitianya. Wayahini jauh nang datang malah mahapak. Nah, jadi kita khawatir ini dicabut Tuhan nikmat Tuhan itu. Jangan bangga kita karena kawa baamal. Saban kalian ini nih. Jadi setiap kita baamal, kawa membaca Yasin lah, tuntung sadaqallahul azim. Ya Allah, jangan cabut nikmat pian ini lawan ulun, Tuhan ai. Nah, takutan kita kalau diambil Tuhan. Banyak kalau kita nih nang bakasnya sekian amalan, sekian bacaan dicabut Tuhan. Wayahini jauh nang baamalan, malihat urang baamalan gin manyambati kita. Nah, mudahan salamat kita barataan. Nah, jadi tiga hal inilah nang menjadikan orang itu binasa, jar Nabi. Satu, bakhil nang diiihakan. Dua, hawa nafsu nang diturutakan. Tiga, i'jabul mar'i binafsihi. Kita kada kaganangan dapat nikmat ini, bahwa nikmat itu barian Allah, dan kita kada pernah takut nikmat ini bakal dicabut oleh Allah. Mudahan kita tetap istiqamah dalam kebaikan. Nah, kaya ini nah nyaman kita ya kalau tenang, menyita waktu kada jua, paling setengah jam, dilausakan sejam. Kada menyita waktu, tapi pahalanya kita dapat lebih afdal dari urang nang di luar sana sambahyang 1000 rakaat. Kita tadi pulang bajajak dihalar malaikat, ridhan bima yasna'u, karena malaikat itu senang dengan perbuatan kita menuntut ilmu ini. Nah, kemudian nang ketiga, thair hitan fil bahar, jar Nabi, burung-burung, iwak-iwak di laut, di sungai, barataan memintakan ampun otomatis lawan orang nang menuntut ilmu. Uma nikmat mana lagi nang kita dustaakan ini? Makanya amun orang itu kada hebat di mata Allah, kada akan bisa melakukan hal nang hebat seperti ini. Jadi hanya orang-orang nang hebat di mata Allah nang bisa melakukan hal seperti ini. Itu pun kita takutan, ya Allah, nikmat pian bariakan lawan ulun ini jangan dicabut dalam hidup ulun. Mudahan kita wafat di dalam status menuntut ilmu. Kemudian pulang malaikat nang mahantarakan sayapnya tu jadi saksi kena. Ini Tuhannya janganlah ditimbang ini nah, kajahatannya tabarat pada kabaikannya. Ulun jadi saksi, rancak malam Sabtu inya ni bajajak di halar ulun, jar malaikat. Rancak inya ni. Ngintu. Ujar burung, ujar iwak, inya ulun mintakan ampun Tuhan ai. Oh, makanya kita ni ujar Nabi kena bulik dari pengajian ini, satu pun dosa di hadapan Allah tidak tersisa. Sinul khasyiat rahimakumullah. Nah, kemudian lagi, wa ammad darajat, adapun tingginya derajat. Nah, ini maulah kita ini punya kedudukan, punya kedudukan. Apa? Satu, fa ifsya'us salam. Ai idharus salam bainan nas bi an taslima ala man arraftahu wa man lam ta'rifhu. Nah, secara umum hadis Nabi ini au kama qal, amun kita nih handak memiliki kedudukan di hati manusia, tanam keselamatan lawan orang lain. Tanam. Nang orang tu kenal kalau kita kada kah, orang tu salamat dengan adanya kita, kita punya derajat di hadapan mereka. Jaka bahasa kasar, bapala batamuan kita orang tu. Asa bapala. Di mana haja kita nih, bila kita datang di tengah-tengah kelompok mereka, orang tu asa bapala kenal lawan kita, asa bapala patuh lawan kita. Nah, kita punya derajat, jar Nabi. Bukan hanya di dunia, tapi sampai di akhirat. Simbol di zaman Nabi, simbolnya ya mengucapkan kalimat assalamualaikum. Ada wayahini kada kawa lagi dipakai kalimat ini. Bisa aja pina musti assalamualaikum. Ya. Ai, masuk, siapa pian? Kenal lah pian lawan aku? Kada, aku kawan abah pian, jar. Siapalah, ma, pian kada tahu pang. Sakalinya manipu, lain pulang ini zaman wayahini. Lain iranya. Intinya itu apa? Intinya nih nah, keberadaan kita ini nah membawa bahasa Banjar orang lain tuh kenal lawan kita asa bapala. Minimal asa bapala, orang tuh kada pernah tersentuh kejahatan kita. Itu sakurang-kurangnya. Jadi orang tuh kada ada merasa kita ini menjahati inya. Nah, atau orang itu kada merasa menjadi beban hidupnya. Kan ada nusia nih nang menjadi beban be inya ada lawan kita. Jadi pikiran, bah, jar si anu umpatan nah. Bah, si anu nih anu membuntut nah. Ngalihnya kita nih lah, beban ngarannya kita itu. Kada memiliki derajat itu. Maka bila kita kada memiliki derajat, nah, kada punya kedudukan, doa kita kurang didengar oleh Allah. Ibadat kita kurang dihargai oleh Allah. Kenapa? Karena kita kada memiliki kedudukan. Jadi derajat itu, ujar Nabi, ifsya'us salam, yaitu menyebarkan tenang dan damai di mana pun kita tinggal. Mudahan Allah rahmati kita. Jadi bila kita patuh lawan urang, uma urang asa rami. Ma urang asa nyaman kanal lawan kita. Siapalah jar semalam tu urang ini jar, baik banar kam jar. Oh, nya kada kenal lawan kita. Oh, dicari urang soalnya ada di Facebook palingnya. Mudahan kita salamatan barataan. Karena ujar Sayyidina Ali karamallahu wajhah, al muhsin hayyun wa in nuqila fi manazilil amwat. Orang baik itu tetap hidup hakikatnya, walau inya itu sudah dipindah di kedudukan orang-orang mati, sudah dipatak di Guntung Lua orangnya, tapi orang tu muhsin, hidupnya di tengah kampung baik, orang tu tetap hidup. Satutumat orang mamandir, jaka arwah si anu hidup. Oh, hidup aja kalau, bu, jaka si anu ada. Bu, jaka si anu. Nah, orang tu memiliki derajat. Kalau orang itu memiliki derajat, apalagi di mata Allah, kada harapan masuk neraka. Nah, ini kesempatan kita, selama kita punya fasilitas hidup nang tersisa ini, kaya apa caranya kita punya derajat? Liwat apa? Satu, kita menebarkan kebaikan di mana pun kita punya kesempatan dan keadaan. Jangan ada sedikit pun bautak jahat. Jangan ada sadikit pun bautak mamanfaatkan urang lain. Allahummahdina fiman hadait. Satu. Nang kedua, wa it'amut ta'am. Ini berat jua ini. Memberi makan. Nah, katuju memberi wadai, katuju memberi makan. Orang itu punya derajat orang tu di hadapan Allah dan manusia. Di hati ya pian tu lah, kita ni lah banyak umpat makan lawan orang itu. Orang tu di hati kita punya kedudukan. Otomatis ini. Aku jar bahari rancak makan wadai inya tu. Oh, punya kedudukan. Aku jar jakanya kada kaganangan abah ikam ni nah, nang bahari mambari makan lawan aku, kada tabantu lawan ikam ni. Cuma abah ikam han punya derajat. Sampai ka anak dapat berkahnya. Mudahan kita salamat barataan. It'amut ta'am. Di syarahnya sini, lidhaif wal ja'i, yaitu bagi tamu dan orang nang lapar. Orang nang lapar dan tamu. Oh, subhanallah. Nah, nang katiga ini lebih sulit lagi. Wassalatu bil laili wan nasu niyam. Amun handak derajat nang lebih tinggi dari it'amut ta'am, lebih tinggi daripada ifsya'us salam, kita sambahyang di malam hari, ya tahajud, hal keadaan manusia dalam keadaan guring. Karena ini pun ada di Quran, "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqamam mahmuda." Punya makam mahmuda hanya dimiliki oleh orang-orang nang hakun sambahyang malam. Wah, ini. Ya Allah, ya Allah. Amun kada dapat makam mahmuda, pian bagadang, pian bagadang nuntunan main bal tuh. Pauduan ada, dingin, kada kawa sambahyang. Apalagi nang batunggara bangun guring sambahyang. Nang kita bagadang di rumah nih. Tangah malam dah, urang guringan kada kawa sambahyang. Karena orang nang memiliki makam mahmuda ini bubuhan orang khusus. Jangan kaya buhan tantara ini Kopassus, ini bubuhan barit mirah. Kada barataan urang. Maka bila orang ini maamalakan sembahyang malam, di hadis lain, di hadis lain ada kitab ulun dahulu beisian belajar di Al-Falah, Mustalah Hadis, nang dilajarakan oleh guru ulun, Allah yarham, al-maghfurlah, Ustadz Ahmad Zaini di Rantau makam sidin. Di situ hadis Nabi ada, amunnya handak awit muda, nah, awit muda, nah, sambahyang malam, jar Nabi. Oh, kada batutuhaan urang nang sambahyang malam ni, pian. Fisiknya pina kaya anum haja. Amun nang dalamnya tuha jua. Ada ini umur 25 tahun, palihat urang umur 70 dah. Nih, amun handak awit muda, sambahyang malam, maqamam mahmuda. Ai at-tahajjudu. Nah, sambahyang tahajud. Jadi sambahyang tahajud ini, sambahyang malam atau sambahyang tahajud itu, kalau tahajud ini misal pian hiba isya nang kaya ini nah guring, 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 mangaruh guring di babangku. Hiba isya nih taguring, jam 10.30 tabangun, lalu pian sambahyang, sambahyang tahajud itu ada. Cuman kan nang afdalnya di sepertiga malam. Nah, itu tahajud ngarannya, walau sambahyang pian itu hajat, walau sambahyang pian itu sambahyang tasbih, walau sambahyang pian itu sambahyang taubat, tahajud ngarannya karena didahului oleh guring. Nah, kalau kada baguguringan, Bang, kada baguguringan, bagadang, lalu jam 2.30 pian baudu sambahyang, sambahyang hajat pian, itu ngarannya qiyamul lail. Nah, sama aja hebat. Qiyamul lail. Jadi nang ngaran tahajud itu diawali guring sebelumnya. At-tahajjudu fi jawfil laili hala ghaflatin nas fi ladzatin naum, hal keadaan Lalainya manusia, gaflah itu lalai di kalejatan tidur. Oh. Nah, inilah kada barataan urang pang ini skill ini dapat maqamam mahmuda. Wa ammal kaffarat. Nah, ini menghapuskan dosa gawian ini. Tanpa istighfar ini dosanya terhapus. Ai allati adatha an tamhuwal khati'atu, yaitu yang dibiasakan. Nah, adatha itu dibiasakan. Amun wayah-wayah kada menghapus dosa jua. Kebiasaannya dah. Nah, an tamhuwal khati'ata, bahwa menghapus akan dosa. Satu, fa isbaghul wudu fis sabarat bi fathatain. As-sabarat, fis sabarat, dengan dua fathah, ya, saba, as-sabarat. Nah, bi fathin pasukun. Nah, as-sabarat, jam'u sabrah. Sabrah itu bi fathah sab, sab. Nah, pasukun, ya, sabrah, jamaknya sabarat bi fathatain. Apa sabarat itu? Ai itmamul wudu'i fi waqti syiddatil bardi bi ayya'tiya bi sunanihi, yaitu menyempurnakan wudu di waktu yang bersangatan dingin dengan mendatangkan nang sunat-sunatnya. Nah, mun ala kita ni kadada pang dingin ini. Amun di Makkah, di Madinah, pian, wabil khusus di Madinah, amun sudah musim dingin, dinginnya sampai ke tulang. Nah, ada kita ini anggaplah musim hujan nang liwar dinginnya mangalatak dagu, tatap nang sunatnya digawi baudu, dibiasaakan, tatap bakukumur, tatap memasukkan banyu ke dalam hidung, tatap tiga kali, tiga kali, padahal liwar dingin. Nah, gawian itu nah jar Nabi menghapuskan dosa-dosa tanpa istighfar. Ini satu. Nang kedua, wa naqlul aqdam ilal jamaat. Nah, melangkahkan kaki ke tempat salat berjamaah. Ka langgar kah, ka masigit kah. Bila urang itu tabiasa sambahyang bajamaah, lalu batisnya nama ini nah, malangkah ini nah, menggugurakan dosa-dosa. Jadi amun pian nih, amun handak malihat urang nang tanpa dosa di hadapan Allah, lihati urang itu nang katuju sambahyang bajamaah di masjid atau di langgar. Nah, kemudian wantidaru salah ba'da salah, menunggu sembahyang sesudah sembahyang. Liyusalliyaha fil masjidi, nang inya itu sembahyangnya nang ditunggunya itu di dalam masjid. Umpama di bamagrib inya bagana dalam masjid inya. Kenapa jadi bagana? Mahadang sambahyang isya. Panungguannya sambahyang isya itu nah menghapuskan dosa. Nah, kemudian nang sambungannya, wa misluhu, sama kedudukannya, menggugurkan dosa jua, intidaru kulli khair, menunggu setiap kebaikan. Nah, mahadang pengajian dimulai. Nah, tentu urang nang mahadang itu datangnya sungsung. Kada rugi kada. Ada ini mahadang mandangar amma ba'du, tuan guru, hanyar tulak. Mahadang amma ba'du hanyar tulak. Guru mulai udah tu jar, anu, ceramah jar, hanyar turun. Jadi menunggu kebaikan itu pun adalah penghapus dosa. Nah, sama pian termasuk khair ini, manunggu tulak umrah. Aja duitku nah 6 juta lagi kurang nih. Wah, hadangi banar gara dapat 6 juta ini. Satahun palingnya hanyar ulihan 500 ribu, satahun hanyar 300 ribu. Dihadangi sidin penantian kepada kebaikan. Penantian itu pun adalah penantian nang menghapuskan dosa. Menunggu supaya tababini, ya jua, karena babini itu disuruh tuh Tuhan jua. Pokoknya apapun kebaikan yang kita tunggu datangnya, itu adalah penghapus dosa. Mudahan diberi paham oleh Allah. Kemudian perkataan nang kesembilan, qala Jibril alaihissalam. Sayyiduna Jibril, malaikat nang paling mulia, pimpinan segala malaikat, berkata kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa perkataan Jibril ini kepada Rasulullah? Yang tentu haja sindirannya ini untuk kita umat Rasulullah. Ini akan kita bicarakan pada pertemuan yang akan datang. Wallahu a'lam bissawab. Faya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Faya ayyuhal mushtaquna ila ru'yati jamalih, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Mohon maaf, wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.